Change oil si Ducati. Yan yung mga iba. Magic. Mukhang sir. Sino ka siya dito dati? Sir, garage po. Mukhang din na binabakas yung brake na doon. Ay, grabe itong mekanika na ito ah. Yan yung beta gray lahat. Bakit? 3 litro. Yan, para tumulo lahat. Okay yan. Saan yung langis? Ito. May sense doon. Iso. Shell Advance. 3 litro. Ilan na? Isa pa lang. Ilan ikakarga? 3 muna, tapos magka-side plus na ako. Wow. Check ka ng coolant before? Oo. Okay naman daw. Okay ba? Okay, tapos na. Hugas na lang. Hugas na lang. Dumi. Tapos na change oil. Dumi. 3 liters. 3 liters.